Hola, hoy vamos a hablar del bruxismo. Se estima que más del 30% de la población española padece de bruxismo. Habitualmente se manifiesta con síntomas de tipo migrañoso, con dolores de cabeza, incluso con dolores en la zona mandibular. Esto produce un empeoramiento de la calidad de vida. En la clínica realizamos un tratamiento para reducir y eliminar en gran parte todos estos síntomas tan molestos de tipo migrañoso. Es un tratamiento sencillo, se realiza en pocos minutos y puedes llevar una vida completamente normal. Te invitamos a venir a nuestra clínica para hacer una valoración y un diagnóstico gratuito.